double snare at the same time. Asik. Halo semuanya, kembali lagi bersama gue STVN. Dan di video kali ini gue bakal bikin tutorial beatbox lagi. Kalau udah setup begini ya, udah pasti tutorial. Karena kemarin di video kemarin kan challenge. Sebelum challenge itu gue ada reaction Colorblind ya, Inertia sama Audical. Gue ada reaction mereka. Dan di salah satu partnya dia pakai Sega Sound, dan ada yang minta tutorial yang sama gue. Dan karena gue lagi nyantai aja di rumah, makanya lagi pakai apa nih, daster. Nih gue makanya bikinin aja buat kalian ya. Ya, kalau yang belum nonton video sebelum gue challenge ya, kan lu pada bacot nih, semua nih pada bacot, katanya gue nggak bisa bikin video lain, gue colok lama-lama mata lu ya. Lu nggak lihat ada video prank, ada video challenge, apa tuh segala macam banyak, tapi yang nonton mana kagak ada. Jadi mendingan gue bikin yang lagi di pasarnya gitu, yang lagi banyak minta dan banyak di view lah. Ngapain gue bikin video tapi nggak ada yang view? Kan emang tujuan bikin video emang buat di view cuy. Oke, dari video kali ini gue pengen bikin tutorial beatbox Sega Sound. Sega Sound itu yang bunyinya kayak gini. Nah gitu ya, Sega Sound itu bunyinya kayak gitu. Oke, langsung kita masuk ke tutorial ya. Sega Sound itu sebenarnya sound effect yang sangat simpel sekali. Audical pakai itu ya, terus digabungin sama inward bassnya si Inertia. Dan itu caranya gampang banget. Kalian cuma perlu bisa dua hal, yaitu zipper. Oke, zipper udah pada bisa lah ya, yang cara bunyinya tuh tarik udara dari bibir yang ditipisin di tengah. Nah, udah pada bisa lah ya. Dan yang kedua itu adalah click roll yang bunyinya. Nah, udah pada bisa kan lah ya. Gue udah pernah bikinin tutorialnya waktu itu. Kalau ada muncul kartnya diklik aja lah ya. Itu gue udah pernah bikin tutorial click roll. Dan dia kalau mau bisa Sega Sound ya tinggal digabungin aja dengan zipper dan click roll. Kalau digabungin jadi, nah gitu. Sebenarnya satu orang doang sih yang minta, gue lagi baca-baca komen, gak banyak banget sih. Cuma ya gue bikinin aja lah ya. Siapa tahu ini banyak juga yang belum bisa, cuma kan gak nge-request gitu. Cuma setahu gue ini Sega Sound udah lama efeknya, nggak terlalu booming lagi lah ya. Tapi karena ada yang minta ya oke lah gue bikinin. Dan caranya itu gampang banget, seperti yang gue bilang, lo harus bisa dua doang, yaitu click roll dan zipper. Jadinya pertama kalian bunyiin click roll dulu ya. Kalau yang belum nonton ya, tadi gue udah kasih cardnya, kalian klik aja. Kalau nggak cari gitu di YouTube, click roll Louis STVN gitu, udah paling atas tuh. Oke, cara bunyinya tadi kalian harus bunyiin click roll dulu. Kan mulutnya kalau click roll biasa tuh, kalau kan mulutnya biasa, tapi getar kan. Sega Sound ditambahin sama zipper, jadinya kalian bunyiin dulu click rollnya. Nah, ditarik di tengah. Jadinya bibirnya tuh dikecilin, ditipisin yang di tengahnya gitu loh. Jadi anginnya masuk cuma dari tengah mulut sini nih. Jadinya nah gitu guys. Jadinya kuncinya cuma harus bisa click roll dan zipper aja sih sebenarnya. Gimana sih cara pengaplikasiannya ke beat? Kalian bisa cari referensi kayak kemarin si Audical yang di perform solo di GBB ya, GBB 19 kan. Dia kayaknya ada yang kayak pakai beat tapi pakai Sega Sound lah gitulah. Gue belum nemu beat yang pas, jadi gue nggak contohin lah. Yang penting gue udah kasih tutorialnya gimana cara bunyiinnya. Oke, segini dulu video kali ini. Video singkat aja, namun semoga membantu kalian ya. Namun semoga membantu apa sih? Semoga membantu kalian yang ingin belajar Sega Sound maupun yang udah bisa ya. Cobalah ya request tutorial lain yang kalian belum bisa, yang gue juga bisa gitu. Maksudnya jangan kayak tutorial sound ini, sound itu kan gue nggak semuanya bisa cuy. Jadi mungkin kalau misalkan mau komen ya komen lah yang contohnya kayak gini. Bang, lu kalau bisa
ini bikinin dong kalau bisa gitu kan, jangan langsung bang bikin ini. Oke deh, segini video kali ini. Jangan lupa kalian like, share, dan subscribe, komen di bawah tutorial beatbox apalagi, beatbox reaction apalagi. Oh iya, dan by the way gue kayaknya pengen bikin challenge, katanya ada yang nyuruh gue bikin challenge gitu di Instagram, nanti gue nge-reaction ataupun gue copy beatnya. Kalian pada setuju gak nih? Komen di bawah ya kalau pada setuju. Jangan lupa kalian like, share, dan subscribe. Kita ketemu di video berikutnya. Asik, bye.